baracone. Varda. Alora possiamo chiudere un occhio. Grazie mille. Niente. Dai che devo andare al bagno domani. C'è un po' materassiccio. Incredibile. Pazzesco. È così. Dalla scelta. No, no, no. No, no, te lo capito. Xe qualchedun che ga lì. Quanto che xe Milano? Quanto? Cosa ne dice? 1-0 per Milano. La barca più piccola del mondo. No. Giusto. Cioè, su 5, 30. La 5 e la 30 xe sorela. No, ma io devo parlare col padre. che se... No, no, no.